Раштав ӗҫӗнче уҫма палӑртнӑ Шупашкарти Мускав кӗберне чугуйхӗн ҫиремҫи чӗмӗшӗнче хута ярашӗн. Атӑл ҫин, сийӗн-сийӗн Кугольпек сараган асфальт ҫул улти йӑрӑмлӑ пулма тивӗҫ. Ӑна хывакансем шантарнӑ тӑрӑх ӗмӗре ҫӗр ҫултан каямар пулмалла. Пӗр миллиард та пиликҫӗр, ҫитмеле миллион деньги уйӑрнӑ ҫакна тумашкӑн. Кӑҫалхи ҫул йӗкӗменде вӑн закрӑмӑ ҫулта пиликҫӗр миллион деньги. Финанс укҫа деньги уйӑрас ӗҫсем калкала пыраҫҫӗ. Ширим шичимеш ноябрде ҫак кӗпере хута яратпӑр тесе кӑларҫ мана строительсем. Халихи автопӑкӑсем пухакан кӗпер ҫинче хӗрӳ ӗҫҫӗ. Икӗ ҫул ҫурӑ каялахи пуҫарӑва вӗҫне ҫитересишӗн пилискер пӗрлешӳ яваплӑ. Кӗпер хывассипех ҫине Шупашкарсем те айланаҫҫӗ. Ҫӳремӗрден те кайҫнӑ совет урамӗнче ҫулхере чугуйхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне туса ҫитермелле. Лаптӑкӗпе вызӑках мар пулин те вӑтӑр миллион тенгепе тунӑ каҫма ҫулхер ҫинче хӑрушлӑха пӑчлантармалла. Все вунса пӗччӗр, пӗрремӗш тӑярӑва дне давай кӗперне тусам чӗрсе хута ямалла. Мӗле ютусем пур. Ӗлене кура ҫуксисе тӳлеҫе? Тӳлеҫ. Ӗҫлекен ҫынна тӳлемеллех, тивӗҫлӗ канӑва тухнисене те, тацакалара чӑвашин йӗрчӗҫе ҫулама йышӑну ирттерме михӗл ҫитерсе. Тӳлемелле сирекӗрен бюджетӗн эпир возмеща тусӑ бара пӗр. Итлерха, мана эп соцзащитнӑ ҫанта хамда, да? Социальнине мана калаҫҫӗ. Кап ремонт этеттӗ, сирен хоть 150 лет живи будете платить этмешӗндеринде, потому что по чуваши получили ветеранский дерӗҫ мана. Насколько это правда? Ну, давайте перепроверим. Терслеми лечени Шупашкарта суха кимень уйбеге хакартнех. Михаил Игнатьев щите зернеря таврнма шандарзасы булашы. Республика Гларма Лем Альвина Петрова, Александр Петров.